Iustinus. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Tribula tale Dei. Audiam crucificatum conductam meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam, egente non sancto ab homine iniquo doloso erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me rupe iustitia, quare te studium cedo, non fuge me inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, miserum me deduxerunt, deduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et in tribula alto altare Dei, audiam crucificatum conductam meam. Offerte devoti vincitera, Deus, Deus meus, quare te animam meam, quare conturbas me? Spero in Deo, quoniam ad hunc confitibor illi salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In tribula tale Dei. Audiam crucificatum conductam meam. Salva nos, mira mire Domini. Defere caelum et terram. Confiteor Deo utente Beatae Mariae semper Virgini, patri Michaeli Archangeli, devotis sancto vostro Petro et Paulo, nostris sanctos sancti gravi nimis cohortationibus. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miserear tui, omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis consideratione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatam Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Misereatur vehtim pro te, Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutione, remissione peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversos aedificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Narraverunt mihi inique fabulationes, sed non ut lex tua. Ego autem loquebar de testimoniis tuis in conspectu regum et non confundebor. Alleluia, alleluia. Beati immaculati in via, qui amelant in lege Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Narraverunt mihi inique fabulationes, et non ut lex tua. Ego autem loquebar de testimoniis tuis in conspectu regum et non confundebar. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui per stultitiam crucis eminentem Iesu Christi scientiam beatum Iustinum martyrem mirabiliter docuisti, eius nobis intercessione concede, ut errorum circumventione depulsa, fidei firmitatem consequamur, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praesta quaesumus, omnipotens Deus, ut qui sanctorum martyrum tuorum Tiburtii, Valeriani et Maximi solemni accollimus, eorum etiam virtutes imitemur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, verbum crucis pereuntibus quidem stultitia est, iis autem qui salvi fiunt ita est nobis, Dei virtus est. Scriptum est enim: Perdam sapientiam sapientium et prudentiam prudentium reprobabo. Ubi sapiens, ubi scriba, ubi conquisitor huius saeculi? Nonne stultam fecit Deus sapientiam huius mundi? Nam quia in Dei sapientia non cognovit mundus per sapientiam Deum, placuit Deo per stultitiam praedicationis salvos facere credentes. Quoniam et Iudaei signa petunt, et Graeci sapientiam quaerunt, nos autem praedicamus Christum crucifixum, Iudaeis quidem scandalum, gentibus autem stultitiam, ipsis autem vocatis Iudaeis atque Graecis, Christum Dei virtutem et Dei sapientiam. Quia quod stultum est Dei, sapientius est hominibus, et quod infirmum est Dei, fortius est hominibus. Ex ipso autem vos estis in Christo Iesu, qui factus est nobis sapientia Deo et iustitia et sanctificatio et redemptio. Deo gratias. Alleluia, alleluia. Sapientia eius mundi stultitia est apud Deum. Scriptum est enim: Dominus gnoscit cogitationes sapientium, quoniam vanae sunt. Alleluia. Verum tamen existimo omnia detrimentum esse propter imminentem scientiam Iesu Christi Domini mei. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Nihil opertum est quod non reveletur, neque absconditum quod non sciatur. Quoniam quae in tenebris dixistis, in lumine dicentur, et quod in aurem locuti estis, in cubiculis praedicabitur in tectis. Dico autem vobis, amicis meis, ne terreamini ab his qui occidunt corpus et post haec non habent amplius quid faciant. Ostendam autem vobis quem timeatis. Timete eum qui, postquam occiderit, habet potestatem mittere in Gehennam; ita, dico vobis, hunc timete. Nonne quinque passeres veniunt dupondio, et unus ex illis non est in oblivione coram Deo? Sed et capilli capitis vestri omnes numerati sunt. Nolite ergo timere, multis passeribus pluris estis vos. Dico autem vobis, omnis quicumque confessus fuerit me coram hominibus, et Filius hominis confitebitur illum coram angelis Dei. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Non enim iudicavi me scire aliquid inter vos nisi Iesum Christum et hunc crucifixum. Alleluia. Orate, fratres. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Et vere dignum et iustum est aequum et salutari, te quidem, Domine, omni tempore, et in hoc potissimum gloriosus praedicare, quam Pascha nostri immolatus est Christus. Ipse enim verus est agnus, qui abtulit peccata mundi, qui mortem nostram moriere destruxit et vitam resurgente reparavit. Et ideo, cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omnibus et caelestibus exercitibus, hymnum gloriae tuae canemus, sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutatis moniti et divina institutione formati demodicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Praeposita est mihi coronae iustitiae, quam ret mihi Dominus in illa die, iustus iudex. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Caelestia limonia refectis supplices te, Domine, deprecamur, ut beati Iustini martyris tui monitis, deacceptis donis semper in gratiarum actione maneamus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Sacro munere satiate supplices te, Domine, deprecamur, ut quod debitae servitutis celebramus officio, salvationis tuae sentiamus augmentum. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae iam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad eum cui nomen erat Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet, et in lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, et dedit eis potestatem filii Dei fieri. His fecerunt in nomine eius, non ex sanguinibus, nec voluptate carnis, nec voluptate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, quam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, in hos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum eadem fructum ventris tui nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Dea Theotokos, nostrum miserereque populum a te clamante propitius effice, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria cum beato Iosephio eius sponso ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et adorationes sanctae magis egregii profundimus, misericordes nobis exaudi per nunc et in mortem nostram. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in proelio contra Christianos insidias diaboli et perfidiam, imperatire Deus, supplicantes deprecabit, qui principes molestis Satanae hostis spiritus malignos, qui ad perditionem animam perveniunt in mundo, divina virtudine inferno detrude. Amen. O Iesu sacratissimum. Miserere nobis. O Iesu sanctissimum. Miserere nobis. O Iesu sanctissimum. Miserere nobis.